Habepi Chongkhili alongri arlo Volo Ketar Amei padopon. Hako penta so Karbi atum khei kangthim binong langpo athepi enponsi pindeng sumpot pen danglok jutang jubat nimrokom ateng pen haihui setame choklem chodam kemesenji aphan pura Habepi Chongkhili alongri arlo kedo habe banghini atum pachetonsi rong asar atum pen chenglok lasonsi kedamtang Phre achiklo niphai 15 arni Nijang Karbi Anglong Habepi Chongkhili alongri arlo kedo Hanthor arong, Hanse arong, Harsing Teron, Habe Lunsepo Barim aboha along pini arni keme pu pachetondunsi Volo Ketar Amei padoponlo. Socheng Mendar plangrap penta ili so Karbi atum anke Volo Ketar pu bang hako penta angthun vangbom pen lasonsi penang asengkan Habepi Chongkhili alongri along kechengsi Volo Ketar Amei kebipon. Bangso along pini rong asar atum pen chenglok habe pinpo kedo-an atum chetongdun pen ingsamjin pen mei pachunpon. Lapen labangso amei along phapangjang aluhi aman pen Ronghang Rongbong rong arak pen Mon Pator, Borsing Timung, Sikari Kro, Samsing Hanse, Kiri Ingleng, Robising Rongphar, Chandra Sing Tisso, Himari Ingti, Mon Bey atum chetongdun pen anparta Habepi Chongkhili alongri, longri habe kong Chandra Sing Tisso, Harsing Teron, Habe Lunsepo Barim lapen ari sangho atum jokjak chetongdunsi bangso asai mesen pen pachunpon pen rat atum kachoro pajirpon. Bomar atum Habepi Chongkhili alongri nelitum Volo Ketar pujo alam si nangtum kethe adang lam pachetak atum nangtum nanglo, lasi neli pinpomar neli men Kiri Ingleng, Ingleng niji, lasi itheres ta neli nangthanpo, lasi nelitum labangso Volo Ketar pujo abang aprogram alamthe lapulo, nelitum pining chole eklem kali aphrangsi cheng pen kedo-an setame nelitum labangso Volo Ketar pujo abang do, pen Volo Ketar pu pi aphan ma, labangso alamthe nangtum arjupon longpo, lasi nelitum pirthe adang, chiklo ketur adang, arni ketur adang an, labangso choklem chodam menengji, botor bokan menengji, ihun kedok, arni kedok, long nangji lapen longri klaring longpat klarniji, lapen puru phandar ingkrong tong, uri chali thuring ko aphansi, nelitum aningkan ther nelitum labangso tarik 15 nelitum Volo Ketar kevang. Lasi labangso kevang cheng din ke Habepi along, kong along pulo, Habepi Chongkhili si vanglo, lapen labangso along abang ke nanglitum kadokave longri habe pen danglok, lapen achom asar kedo-an, man pen kedo-an, bujar basapo burtemen lapen radet kedo-an, lapen labangso alongri angbong kedo-an abang pu atum akhei kaprek kaprek atum tame, bang akhei sitame laso aprogram along cherap chetudun, ning kangsam pen cherap chetudun ante labangso alongri, labangso ahavar kedodun anke itum choklem chodam mepo pusi neli ahin pen matha, lasi nelitum ta kecho kangtung leke bang kali, la ningkan isi pen ephong arnam la botor sarpo karkli kaphejuji aphansi nelitum laso ahin thegi mate Volo Ketar kirung si nelitum kelang. Lasi aningkanvang ta nelitum kevang nangkok, lapen aningkanvang ta nelitum Phre tarik 15 lote kong alongri Habepi Chongkhili si vangpo, lapen pining abang ke alangli Hanthor arong, Hanthor arong si Teron Habe, Harsing Teron Habe ahem si itum boha dolo. Labangso alangli bangso program pini apichun thek apot, laso radet lapen mekar methu lapen aman apeng kedo-an kapangrum thek apot, lapen aning kangsam pen hui kapichun thek apot alangliphan churolo nelitum pinpomar ahin pen, lasi labangso alangli ning kangsam pen kipidun kapidun lapen labangso amei pidun thek ansose radet ta mepo lapen longri longpat ta mepo lapen nelitum kadokave kirung pon kerek pon along tin ta nelitum meponpo pusi mathalo. Lasi nanglitum matha nang buhur nangnelo labangso alamthe Volo Ketar pu pi alamthe ma pu ke nelitum labangso botor sarpo karkli aphansi nelitum labangso ahin thegi Volo Ketar nangkirung si kevang. Labang pining keter iklo nangtum mei pado iklo. Nelitum ke labangso abang ke latum ne kong alongri si nelitum Habepi Chongkhili si vanglo, lapen alongri tin, longri 12 nelitum vangpo lake. Habepi Chongkhili pen danglok, penap pini abang nelitum dak chodia chodia penate pini abang ke Umlarong dampo, Umlarong ni pen damlok te Rongpi Rongcho longri dampo, Rongpi Rongcho longri pen damdelote Umha dampo, Umha longri, Umha longri pen damdelote Nokbari alongri dampo, Nokbari alongri pen damdelote Kiling alongri dampo, tarik 21 pulote nelitum Ronghang Rongbong rong rak chelepo. Nelitum lake Piningkan isi chot kali, aningkanvang ha Socheng pen plangrap pensi nelitum labangso botor sarpo Karkili aphansi nelitum atarik thikdetsi nelitum labangso Volo Keter kevang. Volo Keter lake aningkanvang. Tarik 15 lote kevang nelitum ke. Kechengsi Habipi alongri, Habipi Chongli alongri kechengpo. Lasi monit ripu ateng pen, dak pen chengpo la longri sok kedampo. Si tarik 21, 15 pen 21 ke nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak chilepo. Lapen pini labangso Habipi Chongli along Volo Keter pu alam pi. Lahelo longri deri pulo. Nelitum Habipi Chongli dak kere Rongkhang Ligap Hanse arong, alongsi Harsing Teron, alangli dak bohalo amatsi, boha alongsi alangli hem alongsi, pining ke Volo Keter aboha. Lapen nanglitum labangso Habipi alongri, Chongkhili alongri along mane Habi bang ko-ansi nangtum? Habi kethe ke non abang ke, kethe ke bang 12 do. Bonsita dak chetong Habi abang ke bang throksi ave. La-an chot. Lapen Habi la bang 12 along angbong pen nangli ahin pen mane arpu abang nang pak. Arpu dalo, kechengsi lo, longri Habi kong lo, Sondro Sing Tisso, Habipi Habi kong, lapen ke Seng Teron, Teron Habi, Habi Tisso, lapen ke Khorsing Timung alangli Chongli Habi kong lo, alangli tongde, abang ke Kangbura Kramsa abang ke, lake sodet pulo nangdunde, amatsi boha ta alangli Chongli Habi ahem si dolo ya, sita dolo dalo, pini ke dak Harsing Teron Habi, Habipi Habi ahem si alangli dak lamelo pusi, anam pharu pen perai lo, neli lam thira perai lo lasi, la-an chotsi boha, kor dak ini, lapen ke longri si arat, Butemen, Bursapo, Butiar, kedo-an, sama saran dan chetong pensi dolo. Lapen labangso. Thangta ave, non amat ke. Amat ke, nelitum Habipi Chongli alongri. Lahelo aphrang ke Rongkhang Riap pulo, Rongkhang Riap along ke tu ke, dak ke non ke Karu nangpeng pulo, aphrang alongri ahoi ateng pen ke, longle lo non. Sita dak abang ke Methalong-e pen Haradong pulo, Haradong Pathom pulo, Pathom pen, dak ke Pathom along kedo dak ke Pathom Rupat pulo, adong ta dolang non, lasi halaso adong along, Pathom mane, epat ke Borokpi, Borsingpi, Saitutu lo atum, epat ke Umha, Soran Rupat lo, san. Amatsi la-an la ahoi lo lapen ke dak thupo. Amnong hat pen Panjabi hat pen dolang. Lapen ke Chukli ke ha. Thang ke thang. Kale Chongli Habi kong Rupat lo la lo. Lasi neli lamthe kangkong neli. Dongkamukam pen Promes Terang, News 7 North East.